Hello guys, aro apna sob ke good evening koi ase. Aro sabi guys, etu jua kali ki pawala video bona to hoise koile to, apna tate bishi comments, bia bia comments kuri jai, bishi khushi pai jai. Kile apna comments na kura karne video to mola watching hour to na bishi paise de, moi etu lage na, this time lage. Thank you so much ena comments kura karne. Hoile bi comments first age nukura age te apna khan la video to last tak sabi de, kuntu wala video update kuri, moi kuri ase na tate. Sabi, moi giveaway la to 10K subscriber napongja age te bona la video ase. 10K pongjise koile moi giveaway to dibo koina moi video to bonaise to. To moi to video upload kura to 17 August te moi kura la ase de video to na. 17 August te moi la 9K subscriber thaka time te moi etu video to upload kura ase. Moi la 10K pongjise koile moi giveaway to moi phone dibo koina moi video bonaise. To etu video bi etu ase, apna link te jaina sabo pare, check kuribo pare. Aro sabi, ekta te ase, date 23 te moi upload kura la to sabi. Etu la video to moi koise 10K pongjise moi khushi paise de koina bona la video ase. Aro phone la etu 10K pongja la giveaway to moi 25 August te moi ulai kena gift to winner la to announcement kuribo de koina. Utu din te moi select kuri dia ase to manu to. Kurina moi ahi kena te 25 te jua kali video upload kurisile, apna comments kuri ase, scam kuri ase. Ki ki koi ase na? Bhal para check kuribi first na. First video last tak sa biji de apna khan comments to kuribi. Khali aro giveaway la video ase koina thumbnail te ahi kena comments nokuribi de. Video to last tak sabi. First to last tak video sa biji de apna khan comments kuribi na. Moi 17 August te video to upload kurina rakha la ase. Aro apna khan to date 23 te moi etu to update dia laga ase. To update la video te apna khan comments kurina kiba kuri ase. Sabi? Etu kina hobo? Kila scam ase? Moi khan to hosa para kam kurina ase. Sob ke di di kena etu fort bona ase de. To tai la bi sabi, moi sob dikhai di ase screen te, apna khan dikhibo paribo etia. Guys, yate sabi. Etu CK Sambang para comments kura laga like 200 ase, dikhi ase. Hoile bi etu video to moi giveaway la video to etu time te bona nohoi to. Giveaway la video bona to moi 17 August te bona laga ase. Tai la comments te sabi apna khan na. Aro sabi, tai to update dia lage 10K subscriber hoi ja la biji te tai to comments kura laga ase to. Yate kina scam hobo? Apna khan last para na, first to last tak video to sabi. Ena hoise koile apna khan bujibo. Sabi to. Etu kila name ase? Scam kore ase, ki kore ase? Ena nohoi to. Di ase to, manu sob ke di di na ase de. First te watch la bonai ase, sabi. Etu bi di dise. To second te 500 la poisa la bonai ase. Etu bi di dise de. To third te speaker duita poisa la bonai ase. Etu tinjun ke bi di dise. To eta fourth te bona ase. To sabi, competition te olop ena na kita baji nisna thaka to duita manu ase. Babung aro Bachak rai na taijun ase. To hoile bi ekjun la highest thaka para na, ekjun hoile bi highest kon ase, tai ke moi giveaway to dise. Apna khan jaina bi check kuribi to. Apna khan bi dikhibo. 17 August te bona la video ase, giveaway la video. To apna khan to etia comments kuri ase ki, date 23 la video te apna khan comments kuri ase sabi. Etu to moi giveaway la video bona nohoi to. Date 23 te to moi 10K subscriber pongjise koina moi bi khushi pai kena video to update dia ase. To 10K eta to pongjise, 25 te moi giveaway to dibo. 17 August te bona la dia la video koina moi last te, last la video te bi apna khan sabi koina bi tate bi mention kurina ase to. To kiman jun para yate comments bia kurise na, thank you so much de apna khan ke. Nijor bi parise koile nijor bi kuribi, giveaway kuribi. Etu moi bi thaka para kura nohoi de. Nijor la target ekta thaki na, etu karne bona ase. Sabi, etia bi eman ase phone to stock te na ase, aro bi dibo bi pare. Sabi, try kuribi na, jiti na dibo to, hosa para true kuribi na dibo to, giveaway la video bona ase, etu time to kuribi na dibo to, kile na dibo apna khan ke? Nachokabo to. Etia to na, guys, sabi. Etia to giveaway la video bi moi bonabole ase aro stop nohobo. Hoile bi kila scam bi ekta scam nai de. To apna khan bi sai thakibi, etia bi aro bonai dibo la ase. Hoile bi video to last, first to last tak sa biji de comments to kuribi. To aji la video to yate kiba end kuri dia ase.